tahu. Nama saya Zainul Hakiki, bisa Singkatannya Zainul Hakiki. Iya. Untung namanya bukan Zainul Zakaria, Idola kamu siapa? Bunda mana Bunda? Aku Bunda senang sama gimana? Mas Anang. Dipa, Sama Teh Halo. Dipa, Ape? Enggak suka sama Dipa. Ape? Oh, udah ganti lupa. Ganti. Enggak, kenapa suka sama Anang? Saya mau tahu. Jarang loh yang suka sama Anang itu. Oh batu. Karena sama-sama. Makan es sih kamu. Ya makan es ya Neng ya. Itu juga apa? Makan es sutra, batu. Itu tanda kita batu. Kita batu. Itu tanda kita batu. Itu tanda kita batu. Gak bisa. Itu tanda kita batu. Aduh. Mau kayak gitu sore. Olocot. Makanya kalau nyanyi Olocot. Harus Nyanyi